Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hamida nafsahu bihamda saniyatin wa asna ala rasulihil karim. Faqala wa innaka la'ala khuluqin azim. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana yaumal qiyamah Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbikeng ki hadir enrengnge sissellang malebbikeng ki hadir, alhamdulillah. Napapuji napunnai manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puangnge matoro'i sininna jama-jamanna atanna engka ri lebo'na iye tanae. Puangnge pinrangiki addisi-disingeng kotoparo paimeng kesempatan untuk hadir ni wettue simata akkatta buttikangngi tanra pappojitta ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpamani Bapak Ibu yang saya muliakan, waktu sekarang ini adalah waktu istirahat. Tetapi saya lihat semua bersemangat. Mudah-mudahan ilolongengngi najjanciangngi Nabitta, "Man ahabbani kana ma'iya fil jannah." Nigi-nigi maladde pojika, nakkada Nabitta, sibawaka matu dalam surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kehadiran Bapak Ibu yang saya muliakan membuktikan kita hari ini kecintaan kita pada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat nennia mappassalama massaru ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai akkecioreng lao ri sininna pangkaukeng decengnge, lao ri sininna warekkada tongengnge, nato pada wedding engka salama lino nennia akhirat, insya Allah. Sininna tomatoa malebbikeng ki hadir enrengnge sissellang malebbikeng ki hadir. Abi Jahal, Bapak Ibu yang saya muliakan, yang nama aslinya adalah Amir bin Hisam, amurena Nabitta. Dalam riwayat, riwayat ini sangat masyhur. Iyaro Abi Jahal, Pak Bu, tungke-tungke wenni sining, ipaleppai pole paccalla kuburu'e. Magi na iwereng Abi Jahal dispensasi e, Pak Ibu e? Nasaba ternyata Abi Jahal wettunna melo jaji Nabitta, onro maladde'na natajeng ajajiangenna Nabitta. Onro maladde'na napoji Nabitta Abi Jahal. Atanna Abi Jahal nasuro mallulisu mitai Aminah. Ri wettu manguriwe'na Aminah, melo jajiang ana'. Nakkeda Abi Jahal napodangngi ata makkunrainna, "Ya, loki gare mitai Aminah. Ya. Mimmana niga atau de'pa? Iyako de'pa nimana, onroangngi tajengngi jaji ana'na." Onro maladde'na napoji Abi Jahal, anurena matu iye jajie, Bapak Ibu yang saya muliakan. Begitu dalam kesepakatan ulama, ri wenni jajinna Nabitta 12 Rabiul Awal menjelang subuh, Bapak Ibu yang saya muliakan, lari atanna Abi Jahal podangngi Nabitta, podangngi Abi Jahal. "Ya Abi Jahal, jajini anureta. Silalona jaji, ya Abi Jahal." Maka ladde mario Abi Jahal, Bapak Ibu yang saya muliakan, begitu gembiranya Abi Jahal. Ya, sampai diabadikan dalam riwayat, irite kegembiraanna, Ipaleppai pole ri paccallanna kuburu'e tungke-tungke wenni sining. Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mudah-mudahan Bapak Ibu yang saya muliakan, pada saat ini waktu istirahat, waktu tinro, wedding jaji isalai jama-jamangnge, isalai tinroe, demi untuk kecintaan kita pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita dicatat oleh Allah. Amo mani hasikalica pappujitta Bapak Ibu yang saya muliakan, cintata, mudah-mudahan insya Allah nawerengngi pammase Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bapak Ibu yang saya muliakan, sejalan dengan riwayat Bilal bin Rabah. Saya kira ko makkedaki Bilal, Pak Bu, degaga umma selleng de nissengngi. Pabbanna Nabitta. Dalam riwayat, suatu ketika Bilal bermimpi bertemu dengan baginda Rasulullah. Aga ipodangngi Bilal? Ya Bilal, mallupaina ga Bilal? Dena ga mingerranga Bilal? Coba bayangkan, Pak Bu. Yang selama ini setelah sepeninggal Rasulullah, ya, Bilal disibukkan dengan kehidupan-kehidupan dunia. Iparingerrangi ko Nabitta, Bilal, mallupaina ga Bilal? Magi nenang kamu siarai ka Bilal? Coba bayangkan, Bapak Ibu yang saya muliakan. Ketika Bilal bangun dari tidurnya, nasaba iyatu Nabitta, Pak Bu, pura memangngi napau. Nigi-nigi nippika ri laleng tinro, iya tongeng iyatu. Nasaba amo setangnge de tu nulle padaika. Maka Bilal yakin, naparingerrangi ka Puang Allah Ta'ala, nasaba de nengka usiarai kuburuna. Maka Bilal, Bapak Ibu yang saya muliakan, rela mengendarai onta dari Mekah menuju ke Madinah demi untuk menziarahi kuburan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang saya muliakan. Sampai di kuburan Rasulullah, Bilal tersimpu menangis. Ya Rasulullah, de nengka wallupaiki surona Allah Ta'ala. Selama sepeninggalmu, saya selalu merindukanmu. Terri Bilal, Pak Bu, ri olona kuburanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu datang kedua cucunya Nabitta Hasan dan Husain menuju ke Bilal. Lalu Bilal merangkul cucunya Nabitta Hasan dan Husain. Apa kata Bilal? "Ya Rasulullah, aku telah mencium bau badanmu selama engkau hidup." Ternyata sama dengan bau badannya cucunya Hasan dan Husain, Bapak Ibu ya. Bilal merangkul erat-erat Hasan dan Husain dengan penuh kerinduan. Lalu Hasan dan Husain mengatakan, "Ya Bilal, kami rindu terhadap azanmu, ya Bilal. Bilal, coba azan. Kami rindu kepada baginda Rasulullah waktu kamu azan di antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nasaba pappujinna Bilal okko appona Nabitta, Pak Bu, Hasan dan Husain. Bilal Hasan pada saat itu. Ketika Bilal mulai takbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Penduduk Madinah mendengarkan azannya Bilal, mereka berlari menemui Bilal. Kenapa? Dia mengingat ketika mereka bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia mengenang ketika bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat berjamaah. Dia mengenal masa-masa indah bersama dengan Rasulullah. Maka seluruh penduduk kota Madinah berdatangan, seluruh sahabat berdatangan, termasuk Umar bin Khattab. Bapak Ibu yang saya muliakan, apa yang terjadi? Ketika Bilal sampai kepada azannya, Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Umar bin Khattab tidak bisa menahan tangisnya. Umar bin Khattab berteriak dengan kerinduan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang saya muliakan. Lalu Bilal tidak mampu menghabiskan azannya karena begitu rindunya kepada baginda Rasulullah. Ya, dia menangis tersedu-sedu sampai Bilal de' nulle palettui banna, Bapak Ibu yang saya muliakan. Begitu rindunya Bilal kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang menjadi pertanyaan bagi kita, Pak Bu. Adakah kerinduan kita kepada baginda Rasulullah? Adakah kecintaan kita kepada baginda Rasulullah? Kenapa di antara kita banyak yang tidak mau mengenang baginda Rasulullah lewat peringatan Maulid baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang saya muliakan? Mengapa kita tidak punya waktu untuk mengenang baginda Rasulullah? Ya, untuk mengenang pribadinya baginda Rasulullah, mengenang perilakunya baginda Rasulullah lewat peringatan Maulid. Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mega tau de' namammaulu, Pak Bu, nasaba makkeda de' nengka napigau'i Nabitta. De' memang nengka tu napigau Nabitta mammaulu naparingati alena, de' tu nengka nasiakang tu Nabitta, Pak Bu, makkeda iyako mateka matu peringatika. Nigi-nigi tau pauwi alena, makkeda mateka matu peringatika, berarti tau sombong iyatu. Nabitta adalah orang tawadu, Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nabitta orang tawadu, Pak Bu. Memang Nabitta de' nengka napau yang kada peringatika. Ya, tapi dalam Al-Quran sendiri Allah memperingatkan kepada kita, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Puang Allah Ta'ala paui, Pak Bu. Ada suri tauladan yang bisa kita ambil pada pribadi Muhammad. Ada perilaku yang baik kita bisa ambil pada perilaku Muhammad. Amo mani Nabitta, Pak Bu, de' nengka naperingati alena. Tapi saya minta tolong, coba baca surat Maryam. Nabitta tu de' nengka naperingati alena, tapi isuro peringati umma-umma laingnge. Dalam surah Maryam, Pak Bu, "Wazkur fi kitabi Ibrahim," Muhammad, peringati Ibrahim. Ada perilaku yang bisa diambil pada pribadi Ibrahim. "Wazkur fi kitabi Ismail," Muhammad, peringati Ismail. Ada pelajaran yang bisa diambil pada Ismail. Ya. "Wazkur fi kitabi Maryam." Muhammad, peringati Maryam. Ada suri tauladan yang bisa diambil pada pribadi Maryam. Jadi Nabitta tu, Pak Bu, memang de' nengka namaulu peringati alena, tetapi isuro ku Puang Allah Ta'ala peringatiwi nabi-nabi lain demi untuk mengambil qudwah, suri tauladan. Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Iyako urekeng-rekengngi ko ilaleng masigie, Pak Ibu e, isau'i aroanewe ko makkunraie. Megangngi makkunraie na aroane. Ternyata memang, Pak Bu, ri wettunna tu melo jaji Nabitta, makkunrai memang jempu'i secara rohaniah. Coba baca di Barasanji, baca di sirah, Sirah Nabawi, makkunrai memang tu jempu'i Nabitta wettunna melo jaji. Dalam riwayat, wenni jajinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak Bu, yang pertama datang memberikan isyarat adalah Hawa, istri Nabi Adam alaihissalam. Ya. Begitu tengah malam, datang lagi Maryam bersama dengan Asia, istri Firaun, Bapak Ibu yang saya muliakan. Magi na tellue makkunrai nautusu Puang Allah Ta'ala secara rohaniah jempui Nabitta? Ternyata, Bapak Ibu yang saya muliakan, al-mar'atu imadul bilad. Iya ko makkunraie natu pale makanja, Pak Bu, insya Allah makanja i kampongnge. Tapi ko makkunraie masolang, masolang i kampongnge. Bapak Ibu yang saya muliakan, sininna tomatoa malebbi'e ki hadir. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkunrai jempui, Pak Bu. Maka wajar hampir setiap peringatan-peringatan Maulid perempuan yang terbanyak. Arone kurang. Dena makkada nacacca arone, wedding jaji arone kasi sibui. Loi galunna, loi dare'na, atau engka jama-jamanna. Tapi makkunraie ko monri bola de toga najama, maka de lebbi moi ko loka mammaulu. Bapak Ibu yang saya muliakan. Jadi makkunrai itu jempui Nabitta, Pak Bu. Kelahiranna Nabitta, jadi hampir semua peristiwa-peristiwa dalam Islam itu, Pak Bu, kejadiannya tengah malam. Sulusun minal lail. Sepertiga terakhir malam. Yang pertama, turunnya Al-Quran itu tengah malam, Bapak Ibu yang saya muliakan. Yang kedua, Isra Mi'rajna Nabitta, kejadiannya tengah malam, Bapak Ibu yang saya muliakan. Yang ketiga, kelahiranna baginda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga tengah malam. Magina tengah benni maneng peristiwa yang hebat dalam Islam, Bapak Ibu yang saya muliakan. Ternyata malam itu banyak hikmah natampu, Bapak Ibu yang saya muliakan. Ya. Ternyata tengah malam itu, Pak Bu, sulusun minal lail adalah tempat, salah satu hikmahnya, tempat pergantian tenaga baru. Jadi ko engka tau, Pak Bu, iya mo tanagana napake essoe, iya mato tanagana napake baja, iyanatu tau masiga cau. Jaji onranna tu isellei tanagae, sulusun minal lail. Okkoi tengnga bennie, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya. Kegi monro nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Ya, ketika peralihan malam, kalau dalam bahasa kita makan sahur, ishar, ya, waktu makan sahur atau tengah malam, peralihan malam ke subuh, di situlah tempatnya kita mengganti kekuatan kita. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Tempat sahur ini atau peralihan malam ini, maka perbanyaklah istighfar, Bapak Ibu yang saya muliakan. Dengan istighfar kita itu, "Istaghfiru rabbakum." Maka perbanyaklah istighfar. "Yursilis samaa alaikum midrara." Napanorangi Puang Allah Ta'ala bosi pammase. Tapi makkukkue Serrangi, Bu, di, Sidrap siampulanni de nabosi. Iya ko Penrang duampulanni de nabosi. Ya. Pura mo sere nasso kita doa bersama dengan majelis ulama, besok malamnya hujan. Ya, berapa daerah hujan di Pinrang? Pura bosi, tappa engka si pakkampu makkada, "Wettu pabosiang memangngi. Amo de nillo doatta millo bosi toi. Nasaba bara memangngi, tattaha si bosi." Ye pakkampungnge aja na di mette ko engka masalah. Ya. Perbanyak istighfar. Bapak Ibu yang saya muliakan, Puang Allah Ta'ala makkada, ya. Nakkada wettu pabosiang memangngi, wettu bara memangngi, tamani uleng 10. Ya. Pantas ko bosiwi. Dua ni minggu de si nabosi Pinrang. Bapak Ibu yang saya muliakan. Nakkada Puang Allah Ta'ala, perbanyak istighfar. Ya. "Istaghfiru rabbakum yursilis sama alaikum midrara." Yang kedua, "Wa yazidakum quwwatan ila quwwatikum." Dengan memperbanyak istighfar kita, maka Allah menambah dengan mengganti kekuatan yang baru kita. Bapak Ibu yang saya muliakan, di mana waktunya? "Wabil ashari hum yastaghfirun." Puraniga kira-kira tudang, Pak Bu, ketika menjelang peralihan malam masuk ke waktu subuh, kita duduk sejenak, memperbanyak istighfar, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih." Atau mangerru-ngerru lemi matinro. Nigi-nigi tau de' naselle kekuatanna ko wettue, Pak Ibu e, iya mato kekuatanna napake essoe, iya matu kekuatanna napake baja, iya matu kekuatanna napake sangadi, iyanatu namaresoki matekko mapeddi maneng alale, cedde'mi bawang mapeddi si alale, cedde'mi bawang matekko siki, Bapak Ibu yang saya muliakan. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Iyampai kejadian-kejadian dalam Islam, Bapak Ibu yang saya muliakan, kejadiannya hampir tengah malam. Peralihan subuh. Turunnya Al-Quran, nuzulul Quran. Kejadian Isra Mi'raj tengah malam. Kejadian kelahiranna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga tengah malam. Maka Bapak Ibu yang saya muliakan, perbanyak istighfar. Astaghfiru rabbakum summa tubu ilaih, untuk mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakum. Yang kedua, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang saya muliakan, begitu lahir, dilarikan oleh neneknya Abdul Muttalib menuju ke Ka'bah dihadapkan. Itu artinya apa, Pak Bu? Degaga paling makanja iwasiatkan wija-wijae kecuali wasiat agama, Bapak Ibu yang saya muliakan. Degaga paling makanja iwariskan wija-wijae kecuali warisan agama. Amo mahetto-hetto galungnge, Bapak Ibu yang saya muliakan, mahetto-hetto darae, siaga eganna hartata, tabagiangngi anakta, pasti pada ujung-ujungna engka matu anakta makkada salah bagi. Dena makanja bageda. Amo siaga hettona galung tawana, Pak Bu. Amo siaga hettona dara tawana. Tapi ko tania wasiat agama, dia tidak merasa puas. Pasti engka makkada, salah bagi tomatoae. Iya harus mega nasaba iya macoaka. Ini yang banyak terjadi, Pak. Maka ketika kita mewariskan agama, sama dengan Nabi Yakub. Ketika menjelang Nabi Yakub meninggal dengan sakaratul maut, apa kata Nabi Yakub? Ya, "Maza ta'buduna min ba'di?" Napasipulungi anak-anak, aga namusompa ko deka gaga? Sama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang saya muliakan. Menjelang lisunna ri pammasena Puang Allah Ta'ala, aga wasiana Nabitta? Salah satu di antaranya, as-salah, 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 sempajangnge tue, sempajangnge tue, sempajangnge bakari lalo. Maka wasiat agama, Bapak Ibu yang saya muliakan, iyana wedding ipammanareng wija-wijae, sinna tomatoa malebbi kehata. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencontohkan, Pak Bu. Nasaba mega ri pallawangatta ternyata salah paham, Pak. Nasengngi Nabitta sempajang tengnga benninna, terutama di bulan Ramalang, arua tongemmi rakanna. Ini banyak yang salah paham, Pak. Nasengngi sempajanna Nabitta ko Ramalangngi, arua tongemmi rakanna. Padahal ko itelusuri, Bapak Ibu yang saya muliakan, riwayat-riwayat, de' tu gaga riwayat caritai makkeda ko pura massempajang arua rakanna Nabitta ko masigie, nalanjutkangngi massempajang witri, de' gaga. Bahkan Huzaifah, salah siddi sahabat mareppe'na Nabitta, melo mite sempajanna Nabitta. Arua tongemmi ga rakanna napigau ko masigie. Begitu pura massempajang Nabitta ko masigie, Pak Bu, arua rakanna, dia pulang ke rumah. Nacinrolai Huzaifah. Inilah Huzaifah membocorkan salat tengnga benninna Nabitta, Pak Bu. Nasaba sempajang tengnga benninna Nabitta de' nengka napaui, makkeda sikua rakanna. Kecuali Huzaifah yang membocorkan rahasianya Nabitta. Nacinrolai Huzaifah. Ketika baginda sampai di rumahnya, ternyata nalanjutkangngi sempajanna, Pak. Tania bawang ero rakanna ko bolana. Dia lanjutkan salatnya di rumah. Waktu itu dalam riwayat, Huzaifah ikut menjadi makmum, tapi de' nissengngi Nabitta makkeda engka pale Huzaifah maddioi monri. Iya. Inilah Huzaifah membocorkan. Nakkeda Huzaifah, wettunna pura buat takabbere Nabitta, nabaca surah Al-Fatihah, dia lanjutkan bacaannya dengan surah Al-Baqarah. Wasengngi melo'ni sroko Nabitta wettunna temme surah Al-Baqarah, dia lanjutkan kepada surah Ali Imran. Tulle mo kira-kira idi ero, Pak, Bu. Mammulani goyang Husaifah. Wih, dua ni je surah tambah de pa naroko Nabitta. Nasengngi Husaifah mini roko Nabitta temma'na surah Ali Imran, dia lanjut ke surah An-Nisa. Aja Husaifah. Iya. Inilah Husaifah membocorkan, Pak, Bu. Makkeda memang tu Nabitta kokoi masigi ro rakanna, cettanaki si sahabatna. Tapi dia lanjutkan di rumahnya sholatnya. Qiyamul lailnya, Bapak Ibu yang saya muliakan, sampai menjelang subuh. Coba bayangkan, Pak, sampai menjelang subuh. Kebiasaanna Nabitta, iyapa tu napajai Nabitta massempajang tengnga benni, Pak, Bu. Iyako engkai Bilal lalo melo masigie, bah, mappai natutu sempajanna Nabitta, sempajang witri. Ya, begitu hebatnya qiyamul lailna Nabitta, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iyampe makkedaka, ku iyami ro rakanna mi tacciori, Pak, Bu, siagami sempajatta. Na iyapumi keuntungatta. Jadi itu di keuntungatta, Bapak Ibu yang saya muliakan, okkoi sempajang-sempajang sunnah. Iyatu sempajang lima wattue modalami. Iya, sempajang subuh modalami, sempajang loro modalami, sempajang asara modalami, magaribi isa modalami. Kegi pale monre keuntungannya ketika kita memperbanyak salat berdiri di hadapan Allah, Bapak Ibu yang saya muliakan. Sininna tomatoa malebbi. Cuma kami biasa tomatoa podangnga kada, Ustaz, Pak Guru ka massempajang tengnga benni. Kamaga kita melo massempajang tengnga benni, Bu? Makkeda sogi maneng gare passempajang tengnga benni. Kaniga makkeda sogi, na iya de usogi. Nakkeda tau e podangnga. Nakkeda jojo, sebelumngi Pak Guru ki massempajang tengnga benni, pura mogi massempajang subuh nae. Nakkeda iyana tia sempajang subuh e, siumuru depa nako pigau. Sempajang subuh lagi de napigau, apalagi sempajang tengnga benni. Keuntungan, Bapak Ibu yang saya muliakan, ada pada sholat-sholat sunat. Iyampai, ya, Abi Darda, Bapak Ibu yang saya muliakan, pura mappalleto ada Abi Darda. Sahabat mareppe'na Nabitta yaseng Abi Darda. Nakkeda Abi Darda, "Laula salasun ma ahbabtul aisya yauman wahidah." Seandainya iya tania tellu perkara, naciaka tuo ri lebo'na tanae. Tuo ri lebo'na iye tanae, mappanrasa-rasami menurut pahanna anre gurutta Abi Darda, Bapak Ibu yang saya muliakan, sahabatna Nabitta. Tuo ri lebo'na iye tanae mappanrasa-rasami. Nakkeda Abi Darda, seandainya tania tellu perkara, naciaka iya tuo ri lebo'na tanae. Satu, nakkeda Abi Darda, "Zam'u lillahi minal hawajir." Seandainya dega yaseng madekka, madekka tigerroe karena Puang Allah Ta'ala, dalam arti seandainya dega yaseng puasa, nakkeda Abi Darda, naciaka iya tuo ri lebo'na tanae. Iya ko anremi, Pak, Bu, dega pajana. Silalo to pura manre maliwasa siki. Iya, silalo to pura maliwasa manre siki. Iya. Waddi jaji matu. Tapi de to gaga wita tello. Okko mayo diallagai. Waddi jaji purani manre ko bola, mallagai si tello ko matu. Dega pajana anre, Pak, Bu. Dega pajana. Iya bena kada Abi Darda, seandainya tania puasa iya, naciaka tu ri lebo'na tanae. Iya ko anre miala sara, dega pajana, Bapak Ibu yang saya muliakan. Yang kedua, nakkeda Abi Darda, "Yasjudu lahu fi jaufil lail." Seandainya degaga yaseng suju ri tengnga bennie, sulusun minal lail, naciaka iya tuo ri lebo'na tanae. Iya ko sempajang lima wettu mi andalka, Pak, Bu, siagami kekuatanna sempajang lima wettu modalami, de'piga keuntungangnge. Iyampe ko engka tau makanjani sempajang lima wettunna, ya tambah-tambaini modalata, sarekkoammengngi engka keuntungatta. Makanjani sempajang subue, makanjani sempajang loroe, makanjani sempajang asarae, magaribi isae, tambah-tambaini sunat rawatib, tambaini qabliyah subuh, tambaini salat duha, tambaini qiyamul lail, supaya mega keuntungan, Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Yang ketiga, nakkeda Abi Darda, ya, "Laula majalisul aqwam yuntakuna utayyibul kalam, kama yuntakuna utayyibus samar." Nakkeda Abi Darda, seandainya degaga yaseng majelis-majelis kaum, atau dengan kata lain majelis-majelis taklim. Seperti kita safari majelis taklim, Bapak Ibu yang saya muliakan, sangat bagus. Jena naseng Abi Darda, Pak Ibu. Nakkeda seandainya dega yaseng majelis-majelis taklim, naciaka ya turu lebo'na tada. Aga hikmana majelis taklingnge, Pak Bu? Aga keuntunganna majelis taklingnge? Yuntakuna utayyibus samar. Ya, kama yuntaku utayyibul kalam. Yuntakuna utayyibul kalam, kama yuntakuna utayyibus samar. Wedding napakanjaki, napacenningi bicara. Iyapa itu ko anggota majelis taklim, Pak Bu. Mappaje tu mette ko anggota majelis taklim, manyamani seddi perasaan. Iya ko engka anggota majelis taklim mette na tersinggutta, mappami kapang majelis taklim itu. Ya, nulle mappai bergabung di majelis taklim. Kalau anggota majelis taklim itu, Pak Bu, mette na makanjana perasaangnge, mette na matennanna, nasaba magai. Abi Darda sendiri memang mengatakan, seandainya tidak ada majelis taklim, wedding pakanjaki bicarae, wedding pacenningi bicarae, pada cenninna buah-buahangnge, nakkeda Abi Darda, naciaka ya turu lebo'na tada. Artinya, anggota majelis taklim, Bapak Ibu yang saya muliakan, itu banyak-banyak zikirnya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Inilah yang bisa kita ambil dari pribadi Baginda Rasulullah. Bagaimana kita bisa mencontoh ibadahnya Baginda Rasulullah, Bapak? Ya, bagaimana kita bisa mengkudwa pribadinya Rasul dari segi ibadahnya? Yang kedua, bagaimana kita bisa mencontoh pribadi Rasul dari segi hubungan sosialnya, Bapak Ibu yang saya muliakan? Nabitta natu dari segi hubungan sosial sangat bagus, Bapak Ibu yang saya muliakan. Amo beccinna maladda to namuliakan. Amo beccinna maladda to nahargai. Iya, iyampai sampai-sampai pura napauta Nabitta. Iya. Nigi-nigi me ilomuangeng matu timbangenna ko asri monri. Iya. Tusilu amman haramak. Iya ko mulleni pasisumpungi sisumpungeng lolomu, iya to napujie pattuangi sumpungeng lolona. Inilah yang dilakukan oleh Baginda Rasulullah, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya pe Nabitta purai nakenna paccoba, Pak Bu, de nagaga paccoba kaminang mawerre iya napaccoba. Kega wettu? Ri wettu ipatennana benena Nabitta. Itu terkenal dari Al-Quran hadisul ifki. Ipitennai Aisyah, Pak Bu. Ya, makanya hati-hati kita, Bapak Ibu, ya, yang suka menyebarkan hoas. Aja nangkano ko HP lalo nutta posting, trek, trek. Dinirsa makkeda hoas gemmaje tu, termasuk gemmaki di menyebarkan juga berita bohong, termasuk gemmaki menyebarkan berita fitnah. Ya, dulu belum ada HP. Nah, ini terjadi pada Baginda Rasulullah, Bapak Ibu yang saya muliakan. Membuktikan hubungan sosialna Nabitta makanja, Pak Bu. Jadi, engka-engka Nabitta naipaccioi Aisyah ri siddia jokka-jokkang. Bu, tanaiki jolo. Pura mokki nagande-gande bapakna lo bolana tauwe atau lo pasae. Iya ko engka makkunrai de nengka nagandeng ko bapakna, podangi bapakna ko lisuki matu, gandeng lo pasae. Ya, berarti tidak romantis. Ya. Aisyah, Pak Bu. Begitu romantisnya Aisyah. Iya nengka me nalaui Nabitta maddengi Aisyah me maddio. Akkatokkiro, Bu. Aja mo tamasiri makkeda, "Annanni je pulona taung umuruku mitau ka maddengi ko bapakna." Amo 70 taung addengi tokki. Aisyah begitu, Pak Bu. Iya nengka me nalaui Nabitta maddengi ni me paccio. Suatu ketika Aisyah diikutkan. Apa yang terjadi, Pak Bu? Iyaro Aisyah, dia ke kamar WC. De' napodangi Nabitta pale. Iya. Kalau dia buang air. Begitu waktu tiba perjalanan dilanjutkan, de' nengka ningerrangi Nabitta benena. Eh, Bu, de' to nengka yallupaiki. Wajar ko yallupai ibu e ko igandeng. Apa nallupai ko bapak e. Pernah terjadi, Pak, Bu. Kasi diaroane gandengi benena lo pasae, napatamai pasae benena, lisu matinro lakkainna. Apa iyaro benena naseng, iya ko loi mappasa, sitengnga jammi napau 2 jangngi laleng pasae. Jadi salai jolo. Isalai jolo. Lisu matinro jo bapakna. Tette 4 mani noto bapakna. Iyaro benena nageso mabbalanca, nacappuri dina ko tasena. Apa makkeda engka mui bapakna isaliweng tajengnga. Massu mite bapakna, tedde bapakna. Agani goreng. Cappu die puri balanca. Degagi bapakna. Terpaksa naik ojek bayar tujuang. Naik ojek bayar tujuang. Yaseng yolo micai emma'na isaleo ko bapakna denre lisu matinro, yolo pi micai lakkainna. Engkana no pole oje tappa moto te lakkainna, keddi pole emma'na iye. Meki manre tangasso na degagai. Tuli jokka-jokka, makkeda emma'na, untungngi ibu e, sabbara toni le kapang anggota majelis taklim. Cerini tania ibu sabbara, najinna no nenna lettu tangnga benni. Nakkeda jolo-jolo bapakna, "Taniaga pale idi nae gandeng lo pasae? Mappatasalaika?" Mappamaringngarang, "Allah, Yudi, wallupai tongi tu lisu ka matinro." Lo muwajai nasa sewa oje, depa pura waja cappu diku. Jadi wajar ko yallupai. Aisyah juga begitu, Pak, Bu. Yallupai Aisyah. Laba manengngi sahaba'na Nabitta, Nabitta laba toni. De' nengka ningngerangi Nabitta, ya namanya juga Nabitta manusia biasa, de' nengka ningngerangi makkeda angki pale Aisyah upadio. Iya, de' nengka ningngerangi. Terpaksa Aisyah begitu datang dari WC, de' nagata tau. Tojo calalena ko pettakkapoe. Ada salah seorang sahabat Nabi, untung dia terlambat naik kuda. Naruntui Aisyah tojo calalena ko pettakkapoe. Terpaksa napenre pangulutta Aisyah napakkannyarengngi, narenre nyaranna tama kota Madinah, makkita maneng paccaritae. Macca copang maneng tau magalae mabbicara. Kada memang, niga to makkada Aisyah makkunrai makanja, engkani roe. Pole renreng pakkanyareng kunra mapettang kada, "Iyo, mbo, tongeng, iya wita mata." Makkada tu, "Iyo, iya wita to, iya tu yanu renreng nyarenna." Ya, tangnga benni na pole. Sappu kota Madinah, Pak. Sappu kota Madinah tersebar fitnah. Iyatu pale amo deceng, Pak, Bu. Ko nacarita jae te siddi kampong mancaji te maja. Nabitta waktu itu merasa sedih. Ekke tellui natanai Aisyah. "Aisyah, makkatongakko gara Aisyah?" Nakkeda, "Ya Rasulullah, dewa. Dewa ko ya Rasulullah. Makkatongakko." Nabitta, Pak, Bu, hampir-hampir percaya. Coba bayangkan. Tellungngesso, tellumpenni Nabitta tama kamarae, degaga tau menewa siruntu. Karena dia sudah hampir yakin, manessa je nita tauwe. Tania tau ciddi mi mita, tau mega mitai, ipakkanyara pole onrang mapettangnge. Ya. Coba bayangkan, Pak. Engka mani Jibril pole podang Nabitta. Nakkeda Jibril, "Muhammad, mupercaya ga iyaro bicaranna pakkampongnge masyarakat Madinah?" Nakkeda Nabitta, "Ya Jibril, iyako idi na makkada, yakin tongenna, cedde pi tanna upercaya Jibril." Nakkeda Jibril, "Muhammad, iyatu bicaranna pakkampongnge belle maneng. Sumberna iyatu pitennae riasengngi Abdullah, ya, bin Salul." Kanja pagasanna, Pak, Bu. Abdullah bin Salul, tau paccaritana kota Madinah. Pahoasna kota Madinah. Iyaro ba jama-jamanna Pak Bu, iya natattimpa siangnge, aga si najama Muhammad. Iya ko engka naruntu kalamanna nasabarkan. Ya. Abdullah bin Ubay bin Salul. Muhammad, appongenna iyatu bicarae, Abdullah bin Ubay bin Salul. Mappai massu Nabitta Pak Bu ko kamarana, tellungesso tellumpenni dalam riwayat, de nassu, dega sahabat melo newa siruntu, degaga tau melo newa siruntu, de nengka namanre. Baru dia keluar menemui sahabat. Ri wettunna nengkalinga Pangulutta Umar bin Khattab, makkedami, "Ya Rasulullah, manessani ga iyaro Abdullah bin Ubay bin Salul pau iya bicara?" Nakkeda Nabitta, "Ya Umar, manessa, Jibril podanga." Nakkeda Umar bin Khattab, "Ya Rasulullah, iya ko makkedaki makkukkue lo tangnga benni ko male Abdullah bin Ubay bin Salul, mugerekang lo ka male makkukkue." Kanja'pa Nabitta Pak. Aja'na makkabala Umar. Puang Allah Ta'ala pampalai. Irullega kira-kira, Bu, ya ko engka tau pura majaki, isabbarakangi, nakkeda Puang Allah Ta'ala pampalai. Nasaba makkeda itu Puang Allah Ta'ala, "Wala in sabartum lahuwa khairul lakum." Ya. "In uqibu fa'uqibu bimisli ma aqabtum bi. Wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin." Iya ko melo ko makkabala ko engka tau majako, pappada batemu makkabala. Iya ko nagalecce ko, mulle ga pappada-pada batemu nagalecce ko. Iya ko de aja. Nasa Puang Allah Ta'ala, Pak, dalam surah An-Nahl ayat 126. "Wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin." Iya ko mulle sabarai Muhammad, itu lebih baik. Maka sabar lebih bagus. Hal yang sangat menakjubkan, Pak Bu. Nawala tongengi Puang Allah Ta'ala Abdullah bin Ubay bin Salul. Hati-hati ki, Pak Bu. Iya tu pale ko engka tau paccerita, penyebar fitnah, penyebar hoas, engka balasanna ko Puang Allah Ta'ala. Ini terjadi pada Abdullah bin Salul. Apa balasanna Puang Allah Ta'ala, Pak Bu? Ri wettunna pura napitenna Nabitta siba benena, sabbara Nabitta, dibalas oleh Allah, de'gaga lasa kenne Abdullah bin Ubay bin Salul, kenna cicak de'gaga pabburana. Coba bayangkan. Ini yang kita takuti, Pak Bu. Ya ko engka lasa de'ga pabburana. Sehingga Abdullah bin Ubay bin Salul mengungsi keluar kota Madinah karena dia sudah malu. Nakennai lasa, ya, bonya maneng alalena de'ga pabburana. Nauzubillah. Bapak Ibu yang saya muliakan. Yang kedua, bencanana tu pale ko engka tau penyebar hoas, penyebar fitnah, Pak Bu, dia miskin hidupnya. De' name sirapi anrena. De' name sirapi balancana. Ya, turi nasalai di. Ini yang terjadi pada Abdullah bin Ubay bin Salul. Sampai Abdullah bin Ubay bin Salul, dia meninggal di luar kota Madinah, kenna ciceng, de'gaga tau melo layai, Bapak Ibu yang saya muliakan. Jadi tellu, nakennai lasa, de'ga pabburana, macipi atuo-tuongeng linona, de'gaga pakkampong melo mewai ada. Meninggal di luar kota Madinah, de'gaga tau melo layai, Pak. Terpaksa anakna Abdullah bin Ubay bin Salul mangolo ko Nabitta. Di sinilah membuktikan pribadi sosialna Nabitta, Pak Bu, tidak ada yang mampu menyamai. Purani ipitenna, purani aga. Ketika anaknya Abdullah bin Ubay bin Salul datang menghadap, "Ya Rasulullah, taddempeng lalo kasi ambo'ku, nasaba puraki napitenna, puraki napakue, tapi millau tulungnga isurona Allah Ta'ala, mate ambo'ku. Amo kasi pangelli kaci, de' to gaga nataloangnga." Coba bayangkan. Tukang hoas, pemberita bohong, mate pangelli kaci de' gaga nataro, Bapak Ibu yang saya mulia, millau tulungnga isurona Allah Ta'ala, talengnga kasi pangelli kaci, ukafani tomatoakku, de' gaga waramparang nasalaianga. Ya lissi, Pak Bu. Jadi kan, nakkeda Nabitta, "Engka malemboe, urusu madecengi ambo'mu na, alliangngi kaci." Cebe kapang idi, Pak, Bu. Bangkung lampe kapang tawang. Silalota pura mupaddiri nyawata. Lo lalo siko millau dui. Pribadi Rasulullah, Pak. Iya, laqad ja'akum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Pura yale diangkasi lisu. Surona Allah Ta'ala millau tulung akkasi. Loki laya i tomatoakku nasaba deje gaga wita pakkampo melo laya tomatoakku. Jokkasi Nabitta, Pak, Bu. Coba bayangkan. Jokkasi Nabitta. Terakhir permintaannya anaknya Abdullah bin Ubay bin Salul, "Ya Rasulullah, millau tulung akkasi, tillo doang ambo'ku, nasaba parello doatta tu tempeddingi natolak Puang Allah Ta'ala." Begitu Nabi mengadahkan tangannya, Pak, Bu, saba itu Nabitta, de namelo peddiri nyawana tauwe. Begitu Nabi mengadahkan tangannya, datang Jibril dalam surah At-Taubah, "Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum sab'ina marrah, falan yaghfirallahu lahum, dzalika bi annahum kafaru billahi wa rasulih." Muhammad, millau dampengengngi Abdullah bin Ubay bin Salul, yarega de, yarega millau dampengengngi kepitu, pura de natarima Puang Allah Ta'ala, nasaba iye tauwe de namateppe ri olona Puang Allah Ta'ala. Iyana pertama, Pak, Ibu e, itolak parillo doanna Nabitta pole ri Abdullah bin Ubay bin Salul. Nauzubillah. Makanya kita hati-hati, Pak, Bu. Ya, jangan pernah kita menjadi sumber hoaks sehingga kita dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi makkeda anre gurutta kali sidenre pasanna, ya ko engka tau mate makkoe de, ya tona de nassempajang, ya tona paccarita, ya tona mangala maggosi, ya ko engka keluargana lo mubi ko massempajang lo mokko. Aja tosi mude mului ko pakai sara. Iya ko nasuruko millo doang, illo doangemmui. Tapi aja napada batemu millo doangengngi. Ya, majelis taklim, anggota majelis taklim, isa masigie, sibawa to makkue. Akkeda anre gurutta ko millo doangngi, pappala limammu, e Puang, engkani atamu makkabo-kaboe. Iya tona de nengka nagessa masigi, iya tona paccarita, iya tona de nengka nassempajang, najama mani jama-jama sala. Idi mani Puang, balinderi mani. Aga mani mita ko meki balinderi jaji to. Ya, meki kalamuta e jaji to. Idi mani Puang. Akkeda anre gurutta kasi, aja na maraja saddammu, iko kemana balinderi keluargana. Ini bicara. Begitu hebatnya hubungan sosialna Nabitta, Pak. Purani akkada-kadai, purani ipitnah, tapi tetap masih mengampuni orang-orang, Bapak Ibu yang saya muliakan, yang menyalahkan dia. Terakhir, Bapak Ibu yang saya muliakan, keadaan rumah tanggana Nabitta, Pak. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang saya muliakan, laqad ja'akum rasulun, ya, fi anfusikum azizun alaihi ma anittum. Begitu dia sangat menyayangi umatnya, Pak, Bu, sampai pribadinya kita bisa harus contoh, Bapak Ibu yang saya muliakan. Dalam kaitannya hubungan rumah tangga, Pak, Bu, Nabitta tu paui, ya, aga naseng Nabitta, "Baiti jannati, baiti jannati, baiti jannati." Iya bolaku tu surugaku, iya bolaku tu surugaku. Baiti jannati. Tapi dalam surah Al-Ankabut, Pak, Bu, aga naseng Puang Allah Ta'ala? Ya. "Inna ad'aful buyut la baitul ankabut." Rumah selemah-lemah di muka bumi ini ada rumahnya laba-laba. Magi nasengngi Puang Allah Ta'ala bolana garangkangnge paling malemma. Titeni garangkang, Pak, Bu. Iyako engka garangkang masserang, tappa yalai, lari bammi tu kasi denewa garangkang. Tapi coba gare bolana cani'e tolo tasolangi, mappattana lalu petti. Ya. Magi nakkeda Puang Allah Ta'ala bolana garangkangnge rumah yang lemah. Ternyata, Pak, Bu, telah dilakukan riset penelitian. Kalau ada yang mau membantah ini, silakan teliti kembali. Ternyata itu rumah laba-laba, Pak, Bu, iyatu paling monrang, iyatu bolana garangkangnge betinana. Iyatu tu paling mabbuai bolana garangkangnge betinana. Iyatu tu pale aga senna aroanena, tamami cinempa, mappalari si massu. Cinempa mi tama bawang, lari si massu. Yang ketiga, iyatu bolana garangkangnge, Pak, Bu, ya. Iya ko anakna maladde najagai, iya matu ko marajani anakna, anakna nattoai indokna. Iya naga ciri khasna garangkangnge, Pak. Apa yaseng rumah yang lemah. Artinya apa? Rumah tangga yang lemah, Bapak Ibu yang saya muliakan, nakkeda anregurutta panritae, pada bolana garangkangnge. Iyaro aronewe de nulle monro ilaleng bolae. Nasaba magai, tamana ilaleng bolae, pannenna duppai. Mama, ke cukup pole. Ya, de gaga na kuliah. De upanre ko. Loko manre, asuko. We, de pa gacinna matakko lakkainna pole saliweng, inenna lari si massu. Yang kedua, pendidikan anak-anaknya tidak beres. Dia tidak memiliki nilai agama, dia tidak mewariskan agama, sehingga anak ini nanti kalau dia besar, amo tomatoa nanre manetto. Inilah rumah laba-laba, Bapak Ibu. Maka Nabi mengatakan, "Baiti jannati," iya tia bolaku surugaku. Makkedagi, "Dega nengka namallaga Nabitta, dega nengka namassasa Nabitta benena." Pura mato. Ya, tersinggung-singgung Nabitta ko benena, Pak. Dalam riwayat, engka nengka Nabitta na tersinggung ko Aisyah. Makkeda Nabitta, "Aisyah, de wewa ko jolo sibawa siuleng." Bahaya tanroi, Pak, Bu. Engka ngapa pura mattarru de mewa sideppe bene-benena, de to cocok. Ya. De mewa ko. Nabitta ko masigi lo mabbenni, Pak. Nabitta ko masigi mabbenni. Persis hari yang ke-29, engka lisu Nabitta. Ipodangi ko Aisyah, "Ya Rasulullah, manengka teppengkani, na depa naganna siuleng. Mappi 29 essona. Siessopi surona Allah Ta'ala." Nakkeda Nabitta, "Aisyah, asa jendi yasengnge siuleng. Yako dalam penanggalan Islam 29 dengan 30. De gaga 28, de to gaga 31. Jaji 29 e awala." Micawa Aisyah. Sipoji pe. Wajar, Pak, Bu. Yako purai sibombe tauwe, benena sibalakkai wajar. Yako engka ko makkeda ya, de nengka na matanre-tanre bicaraku ko bapakna. Jolo-jolo, tongeng moga. Ya. Yako makkeda bapak ya, de nengka tersinggung ko emmana, tongeng moga. Nabitta lagi, Pak, Bu. Iya, Bapak Ibu yang saya muliakan. Cuma Nabitta maccami. Iya. Yako nitai cembaru-cembaru Aisyah. Tappa napodangi Aisyah, "Lomba lariki tu. Tu makkalariang." Ya. Jaji idi tomatoae, yako engka appota, aja mo tamasiri ko cemburu-cemburui beneta. Mana, matoani tua, tu makkalariang tu nitaki appota. Nabitta begitu, Pak. Dia lomba lari dengan Aisyah. Jadi wattunna malolo mopa Aisyah, oh, pakale Aisyah. Nasaba malolo mopi, mawatang mopi. Tapi sisenna macoa-coana Aisyah, rampi aga senna menre-enre di cedde alena, ikale Aisyah. Makkeda Nabitta, "Inilah pembalasan kekalahan saya waktu kita lari pertama, saya dikala, hari ini saya menang 1-1." Coba bayangkan, jadi de tu namarigaga, Pak, Bu, makkalari-lariangngi amma'na ko bolae, iya ko cambaru-cambaru amma'na. Aja tosi na cambaru amma'na, tappa rika madde. Tappa makkeda to mana adde no. Iya ko makkedai bapakna, Bu, mena madde, tatahangi kasi, melo mitu tahang. Aja lalo de tatahangi. Sisenna makkeda madde no. Weh, de to najaji madde. Napalisi kupurna. Wajar, Bapak Ibu. Itulah pribadi baginda Rasulullah, Bapak Ibu yang saya muliakan. Wajar. Iya. Sahabat Umar bin Khattab juga begitu. Wajar. Ya, ko dalam rumah tangga ada cekcok, tapi jangan sampai larut, Pak, Bu. Bahkan akkadan ri kutta panrita, Bu. Ya, ko meloki botting paru. Toh? Pak, ko meloki botting paru, appangewa-pangewa cedde ki emma'na. Tapi aja tappangewa terru. Pole matu iye bosi guttu pareppae na de tu sideppe, niga macakke, pada idi'mo. Makkeda anre gurutta, nigi-nigi pura mappangewa-pangewa cedde, tappa sipoji pengang, de' gale ba'na botting paru iyatu. Idi mani rasakan to ga, Bapak? Itulah baginda pribadi baginda Rasulullah, Bapak Ibu yang saya muliakan. Oleh sebab itu, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah, mudah-mudahan tiga pribadi Rasulullah ini kita bisa contoh, Bapak Ibu yang saya muliakan, pribadi dalam ibadah, pribadi dalam hubungan sosial, dan pribadi dalam hubungan rumah tangga, sehingga kita bisa mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat, insya Allah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahu yatawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.